aðeins og seg að sjá það að þetta sé ekki til meins. Ég býr að bólið sé hlýtt ef ég byrtist og stend þér við hlýtt. Það er alltaf nóg að gera hjá okkur, þannig lagum, því að lengi lifir í gömnum glæðum. Þetta er bara eins og gamalt vín, held ég. Já. Já. Og þú varst að fagna áfanga núna nýlega? Já, 70 ára. Nei, er þetta ekki eitthvað vitleysa? Jú, þetta er bara, ég er að ljúga til einn áratug. Já. En þetta er bara skemmtilegt. Svo verða tónleikar í Háskóla Bíó, fengt að auglýsa það, 15. november og fullt af fallegu fólki sem kemur hérna með Raka Gröndal og Fjallabræður og margir gestir og ég bara vonast eftir sem flestum bara. Jóa bóði? Jó, við tökum hérna, við ætlum að taka nokkur lög með árstíðum og jó, þetta verður bara aðeinslega skemmtilegt og mér er þetta seljast vel, þannig að þeir sem hafa áhuga, þetta grípa tæki fyrir að ná sér ég. Jó, þú ert náttúrulega bara rétt og rúmlega 50 ára þekki? Jó, alltaf 50, sko. Já, halda sig við það bara. Og á fulli í tónlistinni? Já, það er... Það er svolítið merkilegt með hennan aldur. Ef að tíminn hefur byrjað einhverstaðar á einhverju núllpunkti og hann er kominn hingað, þá eru þeir eldri sem fæðast núna. Það er magnað. En eru þrókar bara svona smá nostalgía... Að því að við erum stattir hérna á Ljósan og Ótt árið 2018 og þeir eru orðnir, já, komnir yfir miðan aldrei eins og mörg okkar hérna sem erum að fylgjast með. Ef ég myndi að spyrja ykkur, hvað er svona eftirminnilegast á eitthvað ferli? Það eru svona fyrstu kannski árin eru svona sitja kannski helst, það var allt svo spennandi og þú veist, við vorum bara, þú veist, blautur upp að eyrun og allt í henni bara hend út í djúflauginu. Og það var náttúrulega spennandi og allt þetta, sko, svona minnistakt, sko. Og varstu sentur þegar þú fórst út í djúpu? Nei, eiginlega ekki, sko. Nei, mér er minnistakt bara svo staðreynd að við höfum hist, sko. Og farið að starfa saman. Já, einmitt, já, í skurðinu manna og í krossinu, á milli Njarvíkur og Keflavíkur. Og annars er ég þannig að mér finnst alltaf bara dagur og nýtt dagar skemmtilegastur, sko. Já. En er það ekki... Þú varst í Keflavík og þú í Njarvík, ekki? Jú. Þannig að þetta var fyrsta sameiningin að í áttina Reykjanesbæ. Keflavík. Ég held. Nákvæmlega. Þið byrjuðu. Já, það byrjaði. Hápólitist. Það var ekkert mikið sameiginlega fleti Keflavíkur og Njarvíkur á þessum tíma. Fætingur bara eftir... Íþróttum. Já, menn voru að passa dúfnakofuna sína í Njarvíkunum. En tónlistamenn úr Keflavík og Njarvík og Suðurnes sem oft verið spurður að því hvaða er sem að liggja baki því að hafa komið svona mikið að tónlistafólki af svæðinu og Maggi Kjartans hefur til þess að oft verið spurður hann og Rúnið er vitnu oft til svona, já, vallareins meðal annars og ekki eingöngu. Hvað mynduð þið segja? Þetta var nú svolítið merkilegt. Ég man eftir að í þessum litla bæ, Njarvík og Keflavík, þá voru yfir 20 hljómsveitir, sko, þetta var jafn mikið og bara næstum því jafn margir og voru í fótbolta. Það heldurist náttúrulega margir úr lestinni, en það heldur líka rosa margir áfram og í mörg ár. Já, völlurinn og Kana útarpið maður með þegar eyrunum allan sólarringin og þetta er svona samsvara við Liverpool, sko, að við vorum með, þú veist, siglingabæk, við fengum plötur, við fengum músikina frá kananum við hérna og sáum borgin í fjarska og þetta. Svona, já, þetta var eitthvað. Hjálpa til. Já, held að hafi nú haft eitthvað að segja, sko. Þetta hafi, ég lá yfir 8, 9, 10, 11, lá maður yfir þessu útarpi, ameríska, sko. Já, maður hefði ekki náð svona mörgum, sko, áhrifum inn í rauninni, sko, það var svo lítið á rúf, sko, já. Takk fyrir spjalli og það var frábært að hlusta hérna á okkur. Já.